Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, ахуй. Вот я сабут был организация зарегистрирован, да, ингушский культурный центр, организация Игужа зарегистрирован, да. Так, азия безм было, что лила дукайр, зарегистрирован, да, организация действует, да, юлини. Аз основе канал, да, думал, расками, да, я обращаюсь ко всем заинтересованным службам нашей республики и не нашей республики. В Грузии зарегистрирован Ингушский культурный центр. Это обыкновенная общественная организация. В этой организации нет никакой политики. Прежде чем зарегистрировать нашу эту организацию, я дал слово представителям, заинтересованным в этих вопросах службам в Грузии, юстиции, там, с парламента были представители, короче. И я им дал слово, что мы не будем заниматься, эта организация не будет заниматься политикой. Мы не имеем права заниматься политикой. Нет интереса заниматься политикой на территории Грузии, в другом государстве. Нам есть о чем говорить, там есть многие вопросы, которые мы можем поднять вне политики, которые находятся сегодня. Я это говорю для того, чтобы не спекулировали этим. Какой-то придумали здесь Джонстаунский какой-то фонд, короче. Я не знаю, что это за фонды. Слышал, как и все обычно. Не знаю, что это. Но если будут предлагать деньги, конечно, мы деньги возьмем, короче. Но при той политике, которую мы там будем проводить, при той тематике, которой мы будем заниматься, которая ограждена от политики, конечно, там нам никто деньги никакие предлагать не будет. Нас не финансирует ни грузинское правительство, никто не финансирует. Нас финансирует его величество ингушский народ. Чтобы не спекулировали этими вещами, я говорю для всех заинтересованных служб республики там и выше, короче. Мы там будем развивать отношения между грузинами и ингушами. Нравится это кому-то или не нравится. Нам по барабану, кому-то может нравиться, может не нравиться. Это их проблемы. Почему-то Ингушский культурный центр, который зарегистрирован и действует уже несколько лет в Казахстане, в Алмате, он не мешает никому. В Алмате находится Байнакский культурный центр, он тоже никому не мешает. Почему-то грузинский зарегистрированный Ингушский культурный центр в Тбилиси почему-то помешал кому-то. Ну что это ваши проблемы? Я это говорю для того, чтобы просто вы взяли на вооружение, что нету там никакой политики, нету там никакой враждебности. А насчет того, что вопросы возникали, когда переходили границу, да, таможню, когда проходили, там беседовали со мной некоторые и говорили насчет предательства. Я им тогда сказал, что 99,99% работников, сегодняшних работников ФСБ, они станут раньше предателями своей родины, чем я и мои друзья. Поэтому к нам это не относится, не примеряйте к нам эту шапку, короче, это хомут, я не его предатели. Я это говорю для того, чтобы поняли нас. У нас нету никаких, мы не против России, мы не против кого. Мы занимаемся тем, чем мы занимаемся. Нас касается то, что касается нашего народа, нашей республики. Если это противоречит интересам нашего народа, нашей республики, пускай это 1000 раз будет соответствовать генеральной линии президента, правительства и некоторых других служб России, нам плевать на это. Если это противоречит интересам нашего народа и нашей республики, естественно, мы будем против этого и будем отстаивать, защищать права своего народа, своей республики. Это так, до справки. Бехт бахты, что тахана саняхас узы камел ждешь Джонстаунский фонд ди царил беш камел держи малыш пховена хилибы таур за сатяжи тибера хилибы тахана нохчи мехкер цац хамаж дос хозышка цац аурчу камел дади харучу камел интернет групп камел да яхр камел дядра фадет доса будто бываешь собака лает караван идет яца понятие вы бог лил бы вы на сага сам бахул бацу цавайд вы защадиш вы интерес да лах алхамдас гуржи таурдин саха вы ногости боз вы ногосл деш таурдин вы ворд дяхан саха вы хашин боз до талдо сарса отношения жолош خمسورس особенно خمسورس حين ждал что дауш ну хауш ждал да хакилат но тем не менее много побратимов было до талдаса до тахампно ламбер Аллах штете христи Сындачи, вы так вендизер, вот вопросы, вендизер, да? Вы хам твадали,
ويقي يقمتك جرجس ويقي يقمتك يقي يقمتك طاير اسمع خام داس ويلو وين يدعى شاتي شعر شات سبس مستوى داس وهم داس دار عقله تغن سو جرجس أطشني ومشتي حكيم وقت مركز سوى شو حكيم وقت عشوا إشت بريوم دعشوا هاي والله مخبرين نص إشت يستخدي جورس إلش از دار الحكيم تاع السكرتير حلي العشي الحكيم إشت ده والله مخبرين سجوا وز إلش شي كابينيتي سجوا رجولي شيء السج قالوا يا أخي حاولت يا أخي حون في إيش ماليش شيء مجد دوق من هذه ما دعودت الله يجوا هو جاد بالله خبر از أو جاني از ويش الله هم دعفوا السما دعجوا هذا يدزوي وإستوري قدر وكم إستوري ده لقى هم غزبات سويناخ تخنا أخي من السلوجبو وي قبرش وي ليل بيبيش ببوخ عدو زرقة تحيدش باغش بناغ زرقة شي ليل بيش تسار بوخ ليل بوري سنوق وستي ليل تخن ليل ديز داتش سان نوقس لدر ليش از سندواش ده تيج مشكي بوخ بيش قحيق سكن شو تاتش ايش ده هم نوقس لدر كاس ساردي قالوا قرص بديش بريان بتيجي بديش كي تخش مقول تبان إذا نجد سنو وسيدة سنو أشي دايخ واستخن تقطع وسبيكولاسيون مخيل هم مخيل سي دايخ ديلجا سوي سي دايخ ديلجا سير هنز عشوة أو سوية تبرس كيشنا عشوة تايش جاها روليكش هنز برجع شغلة تيجي تلفزيون أبيرات الحقيقة صار سنادي أشياء كاجي بريسنا أشياء كاجي صار الماتيريال كيتشر ده ليش نهمش مقولين هذا عشوة تيجي هذا الأندري إذا خود شون إنترنت سلكاش بقشون نايتي ماتيريال صندوق شيء ويتغن أطنشين وي ولق لورج هذا وي سجورجا بحكي لورج سيداي خاشن مخويس سيداي خاشن فدغرشن فدغلو أجدلا الله ما وبعد درب ضغط شيء لوتش دقة دخلت تشيكي الوال ده اسقيش بتشا كريم هي الوال случай أشيكي لورج أولي врачей гужья уровень европейский уже российский уровень они уже перешагнули этот барьер, они уже, ну, я считаю, по крайней мере, сумхи дорога, даже чачу юрбес, бача, лаха, уровень, они алчи, лаха, они алчи, именно в отношении Аллах штягас, Аллах рабагаш, да, иши из-за того, что чич, да, шакяха. قصة الدندات إتساع حيتها تعبوا سيدا ملو كابينة شقيق سيدا ملو مصنع شقيق تان دينا ميس يجي يجي سنيت بتش دينو استان توش خن رجب بعد خو أخشن داق همين نار وعشان خو قبل ناقص تفضل هاتون سام كاس سام نسي أبوه برسل قصة دللا ملا نزل فلوس ليش نزنا شدة ملغ نزنا شيء إيش نزنا شدة نزل أبرديس أرضي أو تتصل سيش دار الأندل سلدش بجت وجود دار الأندل حبوبة بوش بدنا جت مش دتها غلوا ستودنتش ندق قبات خيتسيت وصل ديش با بدنا بجتنا أصلا دار الأندل قصدي عشت دار ميج دتيشر داختي وين خوي دار بلي некоторые категории болезней лечить датич ну симулич заплат вот герца так предположительно я хазы короче зуход датич تيجي ورا هذا مكو خش بنا غاديك مغويش تعرفون فوش اللي ولاد تقول مكتب بوش شانت بوش ملا بديش كي فوق جلدات صندوقشي بس جوجس هم داش عادلي بتوادري ماركي ختصل يا استراتيجي تواش بيد اللي لجدا تون بيتهم بس يدين دليل وزناخ حدا ناخ يجي بديش كما كده عقل هم دات قصه قطروا سجوات سيدنا تاس ملدوز هم سو موجز ملدو هم نوقست السوندي جولق زماك انتريسات زوق زموت تسحكو وديال زموتك تاكلي ويتي بول تابول بول تبلغ ساعات سوبروش حمار قشق ويتي وتدا خبرج دوت اي بص جيوز بولدوز ناخ بو انت ومخك ساقسمني ياتسو но вопрос в том таган заинтересованы было. И Бог азис ногу сделал бы, начиная примерно с 92 года. Хабу халил, мش хабу Бог бил тахан. Уахлил нели, тахан цеха халла тахал, хайки ванлил сигуну. Немного, что хули, разные якос уровень, короче. Они тахан альма сигу. أصلا أسقيت تعول ولا خيال كتاعنا يبغى كل ويتي ده يبغى تعول من شكلها غدوة أز السيدوار ده يا يبغى لبوا سجى زيت يسوع يبغى ضحبوا سجى يبغى كل ده كده شيء آخر خود ده وس تصل نقص ده تصل نقص ده
Но нога сам тахан сгружишься, вылачивай отношения с положением, на самотек, ютиес, значит, вылюла цака да астак. ساعم إيقاش ده هو أبيرس ديق فموت يجي خمو خويوين ملا وي وش الجوز موتك ملاي خويوين ديك مش تخلي شو знаем صندوق إسخداي этого хотя бы сейчас موتك толстый شوي تخلص ситуацию تعال جيب موتك واش مخلو زي ما уже не сгружишься أزاده сейчас دعوه جبناخ سحما ده سجت إيه وقت جالس سجى قصة سجى هم يا قصة سيج دابغ بيوت سناخ دابغ بين شو تاعها حكي مش بوش ناخ شي عندو بروبليم شو بيش مو يعني محتاج يجي البروبليم شو بيش يا ناخ شوش شبهت примерно باس قبط باس بكراني ميري دابغ شيش مش خلص شوش طبيعي از политика دين стандарт also حكيم более значит сигуры شو جو اي غيب زان почти не بغي شو بعد خرصه но جو بروج اتقول دي حاج دتو دالندلي Жопрос отрегулирует цедулит, а там я кишли полетдо. Тогда уже на другом языке будем разговаривать. Так она в Грузии царца волк лилди мегдор нахабы, волк лилди диж нахабы, вы дальше, вы предкаш, вы прашешь, волк лилди, тхаурден саха, сгуржи, вы им дали, сгуржи, персиш, иранцы, Османский империя, там лилди шхан, цатон бел, цаклуб сражение ханя, сгуржи, что распознавать деждос. غلا يقيبوش غلا قمت أترى يقيبوش حسجين خنياتسر да السитуация سنة خوجي у нас общие корни у нас общие истории саршош хая гыжды выдавался здесь они уже выиграли там надул дальше на сердце ерхан наши предки нам вот это отсылили нам рассказывали змотик вы мелите шатсу змотик адахудер ويدق وجهنا جي ويدق قولي إيش تسقط إيش هم ده تجي شويش شيء بلجيني تو إيش قولي إيش تتع بوخر ناخذ إيش تخم أنا أقولش أوكراني أي شيء يدوالر ده هم خمو غيبين تيجي عتصبرج وزاد عتصبرج تاجو دي وجه غيرتش تاجو دي قولي شيء كم سخرين دي بوخر ناخذ إيش ده يتو بوقل صار ستمر كتسبخ شيء هم شيء هم تقول لي شيء هم صغرني دي وي إستوري خاص من تخن وي إستوري بين خاص يعني أرخي من سلوج بيتي شيء وقت أرخي وجد شيء على متى أو وقت متى جيز وقت تقول سال عبير خاص عشان زام سلوج هو استجبور بيابر تيجي اتساعدتي نعبور بيابر تيجي تعطي سبور سال بياش بلها زي ده أصلا توش 800 слишком страниц формат, زي материал شغال هذا. архив уже ходил шхолс, допускать дальше шхолс швей. Почему бы нам не поработать там? Да, ленда сбол да хабу атич. Сбол да хабу, да хабу архивная служба сабарта долу сарца حيا материал. حتيجي حشينا أريح материал. وارخivная служба يخوجين ленда لي. أزل بيدن بيتسو بول. ختيا سبيدن بوليتسو. وي داجل ده هماج وهم دق هماج دق خانس سون داج از سخان دق انترسوات دي ايش ماتيريال يش خير خلنزر سخان ادغاش خانس ورم داش بيدو دارت ورم تدي اخر تو سخان поэтому ايش موت جيتيش سوي حيلا كنا سنتر حيلا برزنتات ايش خان ويسي ابها يوقت ديليغاسيه ايش عيغا كوش سيرت تبليسي بتومي مصنع باخش مناخ زابط اوكراني اجل ما تباخش مناخ از سوفيش حالتي هاجقش سنزوان سام واسع كوره نقليك هاجقش قديم سلو انجوسكي كولتورنا центр تبليسي يعني ازده غلا متلي جوجي متلي انجليزي متلي از عطيها از ملخص حل محل تحمل بغلا يخرج دو غلا ما يخرج سو جوجي مش دو غلا باغي ناس كينا برضو سيمي عجبك دوق بر صار بركلي خدني اشوف بركلي ارسلت وهنا يالش يموتك يولج ديك بول حيان ديك بول بيموتك لا عندي هتخيل بركلي ابرديرون محقق اوز بعشا ديت ابشات صدي اشتخيل ازدد دو اسبيد بيتو خمود يا شخل خنك كوش اتيشي ونقوس ونقول نسوت سنه نو ده نو وصل قدتها ستودنت فوليو ده توصل ديشي ده سنه وصل دي ده تو اتيشي تايتشي ستودنت وموت تسينا حد لنا رجل تيجي جورج نقول أشوف أبناء هذه الأورجانيزات أنا أقولش
за организация, мы что я сусхан новос, а дикм новос, дикм хойс, за организация бибетла регистрация есть, что гусь цац бахан аркузиш, кяз юкузиш, регистрация штилиш, дяшл да, за ихир بحن ملالش كنت حال يجات سلال اللي بحن حالش اختصار وقت أبرز ملاير اشت راديكال أخشبير عدل أخشبير اشت زوبروش يلسا وتاخن ز أتقول لي رد زوبروش فد ملت خين شو بها تان قيلو مش قد دوس هم دا سنو استموز دا انت عشان وقف فوتبول دلو خم غويت ساندك اشت صار اتو بيع زرق استدير زرق دا بودو تيش بات تقول لي شواش بات زرق استراتيجي ارتيش ну, так я пробую организации юлжи, сбоку да бы, так сегвенчина, поддержки бизнесболчина, да самду было ялч. Сигер болха, тон сейчас сагу связывают до Черкесский культурный центр, связывают разных маш, Черкесский культурный центр, государственный, на государственный, эдла хила организации, а сайкаши очень хила организации. Министерство культуры здание, эти yok здание, на первом этаже полностью первый этаж, да, я царь офис, двор, барсик, ищет, чуть болго, шахту, болго, баш аду зарплат, да. И вы ингуши культурный центр, том сегу зарплат, есть, том сегу хамат есть. А частное помещение арендовать для, цече офис хаила, старый город, я Волцовцы, старый, Тбилиси-Гал, город, старый город, я говорю, почему престиж, мотигез. Тбилиси also памятник первому царю Грузии Лацик Барнавасу, Аллах найцхан сегуз, коротко история отдаст. Барнавас вахну, саурмакер васан, но сармакер цеханицна Аллах чевинова, говорящий царь маханик, вот цхан тинерш. Шинан стала халидился на це. Да, Аллах ти видимо котня халидил тич. Та вокар тронтаски, тронта авиака скинут аздаш, да Аллах мехкивина. Вечигрим. Кое свадник поддержки и зачем его хаши, валаш, много холбиш боксен на троне восстановить Аллах сабя, когда что-то бархля сбор стало, змотики скручен, продавать памятник лакции так, знаменательный революция от сока, в офисе Колора. Змотик адрес проспект Царицы Кетования революция 24 есть адрес, а не отсюда будешь волча, здесь ходил яхас, проспект Царицы Кетования 24. Возможно, что хобби ход должен чтобы не было других разговоров, да, спекуляций вокруг этого дела не было. Вы адалги ахдал ахла тич, адла нового ложи, хамда чан тич, вы эти защиты, вы интересы же, цакка политики, а цак хамдат. Сам дал я то бахал бы дал деканте, и чем я бахал бы за эту. Zal bizim bir